Tere, minu nimi on Vaiko Aher, politseinik Lähtelt ja täna loen kuulsat teost nimega Jänkonu vembud, mis on ühtlasi ka minu tütre lemmikraamat. Ja ma arvan, et meil kõigil on natukene või siis palju õppida Jänkonust ja tema vempudest. Eesti keelde on tõlkinud selle Tiit Heidmets. Jänkonu sünnikodu oli Kibuvitsa põõsas. See oli küll kõige hullemal kombel okkaid täis, aga see oli ikkagi Jänkonu kodu. Seal ta elas, kuni kasvas suureks. Ja see, et ta üldse suureks kasvas, oli päris ime kohe, sest rebasonu ja karuonu pidasid tema peale alailma jahti. Kui Jänkonu oli suureks kasvanud, ehitas ta endale maja. Jänkonu maja oli õlgedest tehtud. See oli ilus maja, kuni rebasonu selle laiali lammutas. Järgmise maja ehitas Jänkonu puukoorest. Seegi maja nägi kena välja, nii kaua, kui hundionu selle ümber puhus. Kolmanda maja tegi Jänkonu pilliroost. See maja oli eelmistest ilusam, senikaua, kuni karuonu sellele otsa istus. Lõpuks leidis Jänkonu, et tal on vaja ikka üht päris õiget maja, millel puust seinad, kivist korsten ja uste lakendel lukud riivid ees. Viimaks sai Jänkonu rahu ja võis elada nii nagu kõik teised, kohe päris tükk aega. Ent ühel päeval läks Jänkonu kodunt ära ja jättis ukse pärani lahti ja eks rebasonu sattunud mööda minema. Kui rebasonu lahtist ust nägi, tuli talle pähe üks kaval mõte, kuidas Jänkonu kinni püüda. Ta astus majja sisse ja pani ukse enda järel kinni. Siis peitis ta end tugitooli taha ja jäi Jänkonut ootama. Varsti tuligi Jänkonu koju tagasi. Ma jätsin ukse lahti, mõtles ta. Asi tundus õige imelik olevat. Jänkonu vaatas aknast sisse, aga ei näinud midagi kahtlast. Ta piilus ka korstnasse ja ei näinud midagi. Ta pani kõrva vastu maja seina, kuid ei kuulnud ühtki häält ja ikkagi ei sööndanud ta majja minna. Ei ole ju vaja hüpata tiiki, et teada saada, mis kalad seal sees on, sõnas Jänkonu endamisi. Ta ronis puu otsa ja hüüdis. Tere, minu majakenem! Rebasonu kuulis seda ja ta silmad läksid imestusest päris suureks. Maja ei vastanud muidugi midagi ja Jänkonu hüüdis uuesti. Tere, minu majakene! Miks sa vastu ei hüüa? Tere, hõikas see peale rebasonu ja püüdis hästi maja moodi häält teha. Hei, nii küll minu maja ei hüüa rebasonu, hüüdis Jänkonu naerdes. Rebasonu ei teadnud enam, mida kõigest sellest arvata. Äkki tõesti Jänkonu maja oskab rääkida, aga tal ei olnud ka tahtmist seda välja uurida ja ta vaatas, et minema sai. Selleks korraks oli Jänkonu pääsenud, kuid juba järgmisel päeval oleks ta lõksu langenud. Hundionu kavala plaani välja mõelnud. Kõigepealt kaevas ta ühe kivilahmaka kõrvale augu. Siis heitis augu põhja pikali ja tiris kivi endale peale. Nüüd jäi hundionu ootama, kas on juba Jänkonu kepslemist kuulda. Varsti tuligi Jänkonu tantsiskledes teed mööda. Appi, aidake, hüüdis hundionu. Jänkonu kuulis seda ja jäi seisma. Kuidas ma sind aidata saan, hundionu, uuris Jänkonu. Jäin selle kivi alla, kaebas hundionu. Tõmba mind välja, kui jaksad, palus ta. Jänkonul ei olnud kombeks abivajajat hädasse jätta. Ta ähkis ja puhkis ja lükkaski lõpuks suure vaevaga kivi hundionu pealt ära. Otsemaid krahmas hundionu Jänkonu kinni, aga Jänkonu ei olnud argade killast. Eks temalgi olnud mõni vemp varrukas. Seadus ütleb, et sa ei tohi kinni pidada seda, kes su elu päästis, teatas Jänkonu. Ei, mina ole sellisest seadusest kuulnud, kostis hundionu. Küsime siis karuonu käest, pakkus Jänkonu. Kui tema ütleb, et selline on seadus, pead sa mu lahti laskma. Kui aga temagi pole niisugusest seadusest kuulnud, võid mu nahka pista. Ei, karuonu sellist seadust tea, mõtles hundionu endamisi ja oli kohe nõus karuonu juurde minema. Karuonu kuulas nad ära. Noh, karuonu, ütle, et sa sellist seadust ei tea, käis hundionu peale.
Ega karuonu rumal ole, kostis jänkuonu. Ta ei saa otsust teha enne, kui on näinud auku, kus sees sa lamasid. Õige jah, arvas karuonu. Mindigi augu juurde. Noh, ütle, et sa sellist seadust ei tea, käis hundionu karuonule peale. Ega karuonu rumal ole, ütles jänkuonu. Ta ei saa otsust teha enne, kui on näinud, kuidas sa selle kivi all lamasid. Karuonu oli sellega päri. Hundionu pidi jänkuonu lahti laskma, auku heitma ja kivi endale peale sikutama. Aita ometi, karuonu, see kivi on nii raske, palus ta. Karuonu vaatas kivi all lamavat hundionu, murdis pead ja kratsis kukalt. Siis ta lausus. Nüüd ma vist tean õiget vastust. Jänkuonu tegi valesti. Tal ei olnud õigus segada kivi all lamavat hundionu. Ta ei oleks tohtinud kivi liigutada. See oli mulle paras õppetund, hüüdis jänkuonu, kui ta teed mööda minema kepsles. Ma ei lähe enam kunagi hundionule appi. Karuonu arvas, et ta tegi otsuse, mis ühe õige kohtuniku vääriline. Aga kui ta õhtul oma semudega kokku treffas, ütlesid need, mis nad temast arvavad. Jänkuonu tegi sind lolliks, ütles rebasonu. Sinu abiga pääses ta plehku. Selle peale sai karuonu vihaseks. Järgmisel päeval püüdis ta jänkuonu kinni ja küsis. Kas sa tead, mida ma teen nendega, kes mind lollitada püüavad? Kohe saad seda näha. Selle jutu peale hakkas jänkuonu laginal naerma. Ei tea, mis pärast sa naerad, pani karuonu imeks. Ma ei öelnud ju midagi naljakat. Seda küll, vastas jänkuonu. Aga mulle tuli minu naerukoht meelde. Mis asi see sinu naerukoht on? Mina ei tea ühtki seesugust kohta, imestas karuonu. Ilmas on rikkaid ja vaeseid, sõnas seepeale jänkuonu. On neid, kellel on naerukoht ja neid, kellel ei ole. Mõmises seepeale karuonu. Näita mulle oma naerukohta. Kahekesi seadsid nad sammud tiheda põõsastiku juurde. Jänkuonu näitas käpaga avause poole põõsastes. Ah, see siis ongi. Aga miks mul siis naerutuju pole, uuris karuonu. Naerda saab siis, kui sa siit avausest sisse jooksed ja läbi põõsastik kihutad, vastas jänkuonu. Ah, et seda viisi, ümises karuonu endamisi. Karuonu võttis hoogu ja tormas põõsastesse. Ta lidus nii kiiresti, kui jalad võtsid. Karuonu jooksis otse herilase pessa. Küll said herilased tema peale kurjaks. Ui, ai, hakkas karuonu hädaldama. Karuonu tormas põõsastest välja, herilased kannul. Jänkuonu pidi naeru kätte lämbuma. Karuonu muudkui tiirutas ringi, sumisev parv järel. Kui karuonu lõpuks jälle seisma sai jääda, ütles ta. Mina ei näinud põõsastes midagi naljakat, jänkuonu. Sa ju ütlesid, et see on naerukoht. Ei suutnud jänkuonu end pidada. Ega ma ei öelnudki, et see on sinu naerukoht, vastas jänkuonu. Ma ütlesin, et see on minu naerukoht. Mina olengi praegu nii palju naerda saanud, et terveks nädalaks aitab. Ja enne veel, kui karuonu arugi sai, et teda on jälle ninapidi veetud, oli jänkuonu putket teinud. Aitäh teile!